Bâdâ lèma' matadâ' ghânjhârânna pasa. Sèttong, al-kadzib, nakal. Sèra orèng sè akandhâ nakal è bulân pasa, maka orèng nèka empèyan lo' andi' otang pasa, pasana empèyan lo' bhâtal. Kèng ghânjhârânna adâ' sakalè. Dhâddhi empèyan sè apasa karo ollè lapar bân arjhâng. Nèka sè èmaksod dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju'u wal atas." Bânnya' orèng apasa, tapè ta' ollè pa-apa karo ollè lapar tho'. Sèra orèng sè apasa tapè makè apasa pagghun nakal. Ètelpon, "Bâdâ dimma, Ka'?" "Anu, Lè', engko' èajhâk kalèbunna ka Sorbhâjâ, padahal makanè sapè è kandhâng." Orèng sè nakal nga' nèka nèka, lè, padahal nakal nga' nèka coma. Akandhâ nakal biyasa nèka. Nèka ghânjhârânna pasana ghemmet, dhâr salameddhâ. Sè nomer duwâ', wan namimah, du-ngaddu orèng. Orèng andi' marghâ bân tatangghâ bânnè èlep-cellep, jhân ènas-panas. Iyâ kèng teppa' ka kakè sabbhâr, Ka'. Mon teppa' ka engko' haram mènta pokè pasar, è. Bâdâ sampo sanèka. Nah, entar orèng arè. Orèng sè nas-manas nga' nèka nèka, lè. Tempona pasa'an, ghânjhârânna pasana èlang, ta' ollè ghânjhârân sakalè karo ollè lapar. Sè nomer tello', wal ghibah, arasanan akandhâ orèng laèn, meskipun sè èrasanè bânnè kalakowan dhusa. Dhâddhi tatangghâ andi', apa? Dhâddhi akandhâ kajhubâ'ânna orèng laèn. Meskipun orèng laèn sè akandhâ bânnè kalakowan jhubâ', kèng mon orèngnga ngèdhing kakandhâna empèyan orèngnga peggel, nèka arasanan nyamana. Empèyan pas ngoca' ka orèng, "Lè', è ma' lao' satèya haram ghu ta' pas akalongan, Lè'." Pas ngoca' empèyan, "Yâ apa yu, metasi. Jhâ' bâng mekkar ghi' ta' lunas." Umpama, umpama. Nèka kan bânnè kalakowan dhusa nèka. Tapè kan orèngnga mon ngèdhing kan cermet kan ghi. Empèyan sè arasanan nga' nèka, nèka dhusana empèyan, ghânjhârânna empèyan pasana èlang dâ' sakalè. Mangkana ta' langkong. Empèyan makè ngatela' tatangghâ kalongan napa dina jhâ' rus-urus. Apana polè karo kalongan metasi, makè akalongan tongarra sapè torot. Sè penting ngangghuy lè'èrra dhibi'. Jelas? Sè nomer empa', sè matadâ' ghânjhârânna pasa. Al-yaminul kadzib, orèng asompa sè sompana sompa lècèk. Ghân bârâmpa jhuko', Bu'? 70. Ta' ollè 40, Bu'. Billahi tabâr 60 ghellâ' na' kèng. Padahal makè lala adâ' nèngghâ ghi. Ghemmet ghânjhârânna pasana. Sè nomer lèma', an-nadhru bis-syahwah. Nèngalè kalabân syahwat. Matadâ' ghânjhârânna pasa. Mangkana ta' langkong, salama pasa'an. Bâgiyân kalompo' Bu Salsa bân Bu Bidan, jhâ' bukka'. Paham? Apa makè ka HP ghulâ padâ nolè aghâlâjâr, Ka'? Mokka' Facebook rupana geser ka attas, bâdâ pokang aghâlâjâr dâ' iyâ. Iyâ, kèng mon teppa' ka ghulâ, bi' ghulâ dhuli ètotop. Labângnga kamar. Dhâddhi, mangkana ta' langkong. Sampèyan salama pasa'an, lèjing ro jhâ' angghuy, Bu'. Lèjing ro sabâ' ghâllu. Onèng lèjing sampèyan. Calana kettat ro. Pan èangghuy pas enga' lemper sekken ghâllu talèna. Pas aleddhu' ka attas aleddhu'. Sampèyan mon pas lèbât ro bong-embong alèjingan, pas ètèngalè bi' kanca ghulâ kè'-lakè'an nèka. Sampèyan kapan lèbât ghânjhârânna pasana kanca ghulâ ghemmet takaè' ka lèjingnga sampèyan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul innal mautal ladzi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. صدق الله العظيم. أما بعد. Ulama'una al-a'izza, ghuru bhâdhân kaulâ jhughân ghuru ajunan, sè molja Kyai Haji Mudarris Abdus Syukur, dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bhâdhân kaulâ ta'zimi. Ajunan sè molja Kyai Husain, ajunan Kyai Syamsul Arifin, jhughân ta' kalèp ajunan Kyai Haji Faisal, bân sadhâjâ para kyaè, sadhâjâ para ghuru sè hadir. Nyo'on sapora dhân kaulâ ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namun, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo. Secara istimewa ajunan Bapak Masduki selaku pemangku Desa Gengsian beserta staf-staf èpon. Tidak lupa Bapak Santoso selaku Sekretaris Desa Gengsian, jhughân Sohibul Hajah, Sohibud Dakwah, èngghi ka'dinto Bapak Suki atau Bapak Rusdah, sè kasempadhân mangkèn abâdâ'aghi 1000 arè wafat èpon almarhumah Hasisah binti Misdi, bân tantona sadhâjâ almarhumin, almarhumat dâri kalowarghâna Bapak Rusdah sè ampon adhinginèn. Jhughân kalowarghâ kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ kalabân parpangghiyân mangkèn mandhâr padâ'â kèngèng pangapora dâri ajunan Allah. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, è kasempadhân mangkèn kaulâ bân ajunan sareng Allah ètakdir apolong apangghi asareng dâlem kabâdâ'ân ibadah. Lebbi-lebbi kaulâ bân ajunan mangkèn ka'dinto ampon mamasuki tangghâl 24 dâri bulân Ramadan. Artèna kaulâ bân ajunan ampon apasa 24 arè. Samoghâ'â ibadah sè èkalako bi' kaulâ ajunan dhâddhiyâ ibadah sè mabrur sè ètarèma sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Bân samoghâ'â kaulâ bân ajunan èpadâpa'a dâ' katellasan. Bânnè coma apasa, tapè kaulâ bân ajunan bisa atellasan. Bân samoghâ'â bânnè coma nyapo' pasa'an samangkèn, è taon dâteng mandhâr kaulâ bân ajunan ghi' bisa'a tapangghi kalabân bulân Ramadan polè. Amin. Mon mas'ala Ramadanna, ta' osa kobâtèr, pagghun abâli polè taon dâteng. Ramadan pagghun bâdâ polè. Sè èkatako' kaulâ bân ajunan tako' ta' bisa mangghi'i. Karna bânnya' bhâlâ, bânnya' tarètan kaulâ ajunan, Ramadan bâri' apolong bân kaulâ ajunan, tapè sa'at mangkèn ampon sèdhâ. Samoghâ'â kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at mangkèn tamaso' dâ' ka kalompo' orèng-orèng sè èpalanjhâng omor sè omorra barokah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng atorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, moghâ mandhâr dhâddhi lan-jhâlân kaulâ bân ajunan èbhâkta bi' Nabi Muhammad kalabân syafa'atta, sehingga ketika kaulâ bân ajunan ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' ka panassa apoy naraka, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Sè nomer tello', dhân kaulâ nyo'on sapora secara khusus dâ' para ulama, para kèyaè, dâ' tuan rumah, jhughân dâ' sadhâjâ para rabu, para undangan, manabi dhân kaulâ dâpang dâ' ka'dinto lambat, karna dhân kaulâ ajhânjhi pokol 9 dâpa' dâ' ka'dinto. Tapè karna dhân kaulâ loppa undangan nèka jhâ' bi' dhân kaulâ èpamaju, dhân kaulâ berangkat pokol 7.30, dhâddhi ta' langkong dâ' sadhâjâ sè ampon hadir, sè adhânte' ajunan bhâghellâ', nyo'on sapora atas katerlambatan dhân kaulâ. Samoghâ'â lèngghina ajunan sè lebbi abit èparèngè ghânjhârân sè lebbi bânnya'. Bân insyaallah, karna al-ajru bi qadri ta'ab, ghânjhârân èokor kalabân paya. Sampèyan sajân abit, sajân paya, sajân lesso. Insyaallah ghânjhârânna sampèyan sajân bânnya', sè pentèng molèna jhâ' agrunggung. Mon agrunggung lebbi paghi' arasanan ghulâ, ghemmet ghânjhârânna sampèyan. Operator, ta' langkong ihu patadâ' nèka. Ihu nyo'on patadâ'. Ma'lè ta' mental sowara ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Karna sonna bâk jhâu, aslina jhâ' sakènga sabâ' è ka'dinto langkong saè ngadhep ka jemaah. Karna mon sanèka delay. Mon salon ngadhep ka ghulâ nèka delay, lambat ta' abhâreng bân ghulâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Bapak Ibu hadirin sè èmoljâ'aghi Allah. Mangkèn nèka kaulâ bân ajunan hadir è ka'dinto tempat adu'aaghi almarhumah Hasisah binti Misdi. Sè mangkèn ampon kèngèng 1000 arè ampon. Bapak Ibu hadirin, kaulâ bân ajunan ngaholè orèng sèdhâ èpateppa' ka pasa'an nga' mangkèn nèka, mon ca'èpon dân ghulâ ontongnga akel-tèkel, hadirin. Dân ghulâ madâpa' è man-ka'dimman, lakar sè langkong saè mongkèng sèdhâna semma' ka Ramadan, langkong saè acarana sabâ' è pasa'an. Nga' mangkèn nè, lebbi pasabâ' ghi' lagghu nèka. Rèngkes nèka. Karna sanèka, acara nèka makè la ta' è pasa'an è lowar Ramadan. Tor kadhâng èsadhiyâi dhâ'ârân, tor kadhâng sampèyan makè èparèngè dhâ'ârân jhughân ta' èdhâ'âr jhughân tor kadhâng. Èngghi, kan? Karna mangkèn nèka zamanna kan ta' padâ bi' zaman lambâ', mon lambâ' nè ta' kèng zaman live. Mon mangkèn nèka kan dhâ'ârân è man-ka'dimman ampon, èngghi èparèngè dhâ'ârân nèka coma karna kaulâ bân ajunan atoro' syariat bâdâ tamoy èpakon parèngè dhâ'ârân. Tapè kan orèng nèka dhâ'ârân mangkèn bân zaman lambâ' nè ta' padâ. Mon lambâ' nèka kan bhunga mon èparèngè dhâ'ârân. Èngghi napa èngghi? Bhunga mon lambâ'. Mon mangkèn nèka kaulâ bân ajunan makè pangajiân èparèngè bungkosan, tor kadhâng èghibâ dâpa' ka roma ta' èkakan bâriyâ tor kadhâng. Dhâddhi mon acara èsabâ' ka pasa'an nèka, sèttong. Ta' osa pot-rèpot atana'. Èngghi. Lah mon èbâghi mattan nga' nèka kan lebbi manfaat ka sampèyan. Èngghi kan? Sampèyan èparèngè nasè' sè massa' bân èparèngè nga' nèka kemma ango' sampèyan. Kan ango' èparèngana nèka kan? Iyâ jhâ' la ollè. Karna mon èparèngè matta'an nèka sampèyan ta' bisa adhâ'âr kèdhi', bisa lagghu, ta' lagghu, bisa dumalem. Mon nasè' ta' èdhâ'âr mangkèn kan bâru, sè partama. Sè nomer duwâ', ketika acara nèka èsabâ' è bulân Ramadan, maka sadhâjâ ghânjhârân sè èmaos è sa'at samangkèn, ka'dinto ghânjhârânna ètèkel 1000 kalè sareng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Lah nèka sè cè' maontongnga, hadirin. Ètèkel 1000 mangkèn. Ghellâ' Yasin sè èbâca sakalèyan, ka'dinto persis padâna bân almarhumah Ibu Hasisah, ka'dinto èkèrèmè Yasin 1000 kalè. Yasin sèttong ghellâ'. Mangkana satanèyan pas maca kabbhi, bâdâ bârâmpa orèng mangkèn. Mon mangkèn sè hadir 300, maka 300 Yasin nèka ètèkel 1000 kalè. Dhâddhi 300 ètèkel 1000, 3 miliar berarti ghânjhârânna Yasin sè èkèrèmmaghi. Mangkana mon sampè' sa'-pasa'an nèka, pas ghi' ètahlili, pas ghi' èmaca'aghi Yasin, pas ghi' èparèngè sodako kadhi mangkèn nèka. Bu Hasisah nèka bânnè karo cellep, gumigil. Amin, ko, Ka'. Artèna dâ' remma sanèka. Kaulâ bân ajunan, ompama sèdhâna ta' semma' di bulân pasa. Dhâddhi 1000 arèna kan ta' mungkin bulân pasa. Mon sèdhâna bulân Molod. È bulân pasa nè kaulâ bân ajunan jhâ' sampè' ta' andi' kalakowan ibâdâ, sè ibâdâ nèka èkèrèmmaghi ka orèng sè ampon sèdhâ. Dhâddhi, makè la acara haul ta' èsabâ' è pasa'an. È pasa'an nè kaulâ bân ajunan saten-bhuntenna andi' kèrèman ghânjhârân, sè kèrèman ghânjhârân ka'dinto èkèrèmmaghi dâ' kalowarga kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ. Apa-napa ma' bulân pasa? Karna mon kalakowan ibâdâ, lebbi kèrèman ghânjhârân ka orèng sèdhâ èkalako è bulân pasa, maka ghânjhârânna ka'dinto ètèkel 1000 kalè lebbi bânnya' ètèmbhâng ghânjhârân sè èkalako è bulân-bulân laènna. Amin. Jelas, jelas, ènggi? Mangkana pasa'an nèka okoran, hadirin. Pasa'an nèka okoran kaulâ ajunan. Kaontongan kaulâ bân ajunan ommat Nabbhi Muhammad nèka bâdâ è bulân pasa nèka. Coba, Allah nèka toman mator dâ' ka Nabbhi Muhammad. Èpakowat dhâbuna Allah, "Inni harramtul janna ala sa'iril anbiya wa ala sa'iril umam, hatta tadkhulaha anta wa ummatuka ya Muhammad." "Eh, Muhammad, sowarghâ jiyâ bi' engko' èharammaghi ka ommat-ommat lambâ', èharammaghi ka nabbhi-nabbhi lambâ', hatta tadkhulaha anta wa ummatuka, ya Muhammad. Sowarghâ jiyâ haram ka ommat-ommat lambâ', sowarghâ jiyâ haram ka nabbhi-nabbhi lambâ', sampè' kakè bân orèng ghângsèyan maso' sowarghâ, nabbhi-nabbhi lambâ' bân ommatta noro' bunte'." Dhâddhi, Nabbhi Muhammad maso' sowarghâ, orèng ghângsèyan noro' Nabbhi Muhammad, saamponna ommat Nabbhi Muhammad bân Nabbhi Muhammad maso' sowarghâ, baru nabbhi-nabbhi lambâ', Nabbhi Adam, Nabbhi Idris, Nabbhi Nuh bân ommatta maso' ka sowarghâ bâdâ è budina sampèyan orèng ghângsèyan. Dhâddhi sampèyan nèka meskipun ommat, tapè budiyân maso' sowarghâ lebbi ngadâ', lebbi ngawwal ètèmbhâng nabbhi bân para rasul sabellunna Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma' bisa istimewa ommat Nabbhi Muhammad. Ponapa sè adhâddhiyâghi? Padahal ommat Nabbhi Muhammad nèka mon abahas omor, omorra sampèyan nèka bân ommat-ommat lambâ' palèng pandâ' omor sampèyan. Rèng ghângsèyan nèka omorra palèng eppol la 80, Ka'. Èngghi napa èngghi? 90 la. Mon 80 ta' sèdhâ, dântè' è 80-na marèn. Mon 80 ta' sèdhâ, amba' è 90-na. Mon 90 ghi' lo' sèdhâ, amba' omor 100. Mon omor 100 ta' sèdhâ, iyâ makè ta' sèdhâ dâ' emma'a mon la 100, Ka'. Nah. Cekkel. Sapa sè usul cekkel, jâ? Mon omor 100 ta' matè cekkel, lè, ko'. Mon la 100 nèka ta' sèdhâ, makè ta' sèdhâ'â napa èkalakowa? Jhâ' kako' sapè ta' èdhi'. Èngghi. Kako' ajâm jâ la ta' kèra endâ'. Nèghuwâ HP ta' peddhâng. Abinèya polè lo'. Ommat Nabbhi Muhammad nèka omorra kan palèng pandâ'. Ommat lambâ' nèka bâdâ sè omorra 800, bâdâ sè omorra 1000. Ommat Nabbhi Muhammad nèka bârâmpa omorra? "Hasadu ummati ma baina sibtin wa sab'in." Tang ommat rè omorra antara 60 ka 70. Hasadu ummati, èpolong, èanyè, tang ommat èkala' polè bi' Allah, èpabâli ka Allah. Coma berkisar antara omor 60 ka 70. Coma nèka omorra ghulâ bân ajunan. Torè. Sementara ommat Nabbhi Adam nèka bân ommaddhâ ka'dinto omor 1050 rata-rata. Nabbhi Nuh bân ommaddhâ omor 850 rata-rata. Mon èbhândhing ibâdâna ommat Nabbhi Muhammad bân ommat lambâ', iyâ ta' mèlo, Ka', pagghun bânnya'an lambâ'. Jhâ' rèngan bânnya' omor, ka'dinto tanto lako bânnya'an. Nabbhi Muhammad mator ka Allah, "Inna ummati aqsaruhum a'mara wa aqalluhum a'mala." Ya Allah, ommaddhân ghulâ nèka omorra palèng pandâ'. Karna omorra palèng pandâ', ibâdâna sakonè' ta' bisa bânnya'. Èpakowa jawabanna Allah, "Dinah Muhammad, mon karo omorra pandâ', mon karo odi'ing sakejjhâ', sè pentèng ghânjhârânna bânnya'." La, hebatta ghulâ bân ajunan nèka lako ta' patè bânnya', kèng ghâjina rajâ. Arapa makè lakona dhâmmang mon ollèna bânnya'? Makè lakona berrâ' mon ollèna dhiddhi'. Bahkan rèng alako nèka kan cem-macem. Bâdâ orèng lakona berrâ' tapè ollèna dhiddhi'. Bâdâ napa tadâ'? Bâdâ orèng nèka lakona dhâmmang, kèng ollèna bânnya', nyopèt. Iyâ, mon lakona dhâmmang ollè bânnya' kan iyâ sè palèng ghâmpang, Bu. La, ommat Nabbhi Muhammad nèka mennang neng nèka, hadirin. Lakona sakonè', ommat Nabbhi Muhammad nèka lakona dhiddhi', tapè ghânjhârânna bânnya'. Ma' bisa bânnya'? Sèttong. Ommat Nabbhi Muhammad nèka setiap ibâdâ ètèkel 10. Ommat Nabbhi Mosa nèka saarè samalem abhâjâng 50 kalè. Kèng setiap bhâjâng ollè ghânjhârân sèttong. Dhâddhi abhâjâng 50 kalè ollè ghânjhârân 50. Ommat Nabbhi Muhammad nèka setiap kalakowan ibâdâ èghânjhâr 10. Abhâjâng lèma kalè, kèng makè bhâjâng lèma kalè, sèttong bhâjâng èghânjhâr 10, kapan abhâjâng lèma kalè ghânjhârânna 50 ka. Nèka ommat Nabbhi Muhammad. Mon ommat laèn nèka alako ibâdâ coma sèttong, ommat Nabbhi Muhammad mon terro ollèya ghânjhârân sèttong nèka ta' osa ibâdâ, ghân anèyat la ollè ghânjhârân tong. Empèyan bâri' pas nèyat, "Lagghu' engko' entara kon Pa' Rusdah, entara ka pangajiyân." Anèyat bâri' empèyan, pokok lagghu' entara. Malemma pas ojhân samalem, ghu ta' burung pahala endhu' ka sabâ. Umpama, umpama. Dhâddhi bâri' la aniyat entara ka pangajiân, berhubung malemma ojhân. Iyâ, bâh, acaca ka sabâ. Burung sè entara, kèng bâri' marè aniyat entara. Lo' dhâddhi entar ghârâ-ghârâ bâdâ kalakowan laèn. Otabâ, bâh, sakè'. Maka orèng sè ampon aniyat molaè bâri' mantep entara ka ka'dinto, bâh, mangkèn ta' bisa entar, ka'dinto ampon èparèngè ghânjhârân sèttong, padahal ta' alako. Ommat lambâ' sèttong nèka mon ibâdâ èghânjhâr sèttong. Orèng ghângsèyan ghânjhârân sèttong nèka ta' osa alako. Ghân aniyat nèka ampon èberri' ghânjhârân sèttong. Mangkana ca'èpon Nabi Muhammad, "Niyatul mu'min khairun min amalihi." Ommat Nabi Muhammad nèka kor atèna iman. Ghân aniyat ampon lebbi bhâghus dhâri ngalako. Artèna, makè ta' alako kor aniyat ampon èparèngè ghânjhârân sèttong. Amin, Allahumma. Ketika ngalako, pas ghânjhârânna ka'dinto èparèngè 10. Sehingga kaulâ bân ajunan, meskipun omorra sakejjhâ', meskipun dâ'-pandâ', ghârâ-ghârâ ommat Nabi Muhammad ka'dinto ghânjhârân ètèkel 10, setiap ibâdâ ka'dinto ghânjhârânna bânnya' karna èkel-tèkel. Amin, Allahumma. Salala kalakowan ibâdâ nèka ètèkel 10, ètèkel 10, pas ghi' bâdâ bulân sè nyamana bulân pasa nga' mangkèn nèka, Ka'. La, kapan maso' ka pasa'an nèka, la, sè ghânjhârân sabellumma ètèkel 10, maso' ka pasa'an pas aobâ. Bânnè ètèkel 10, tapè saamponna maso' ka pasa'an pas aobâ ètèkel 1000. Amin, Allahumma. Sadhâjâ kalakowan sè èkalako è bulân Ramadan, sadhâjâ kabhâghusân ètèkel 1000, sèttong nèka. Sè nomer duwâ', kalakowan sonnat sè èkalako è bulân Ramadan èghânjhâr fardhu. Sè nomer tello', kalakowan fardhu sè èkalako è Ramadan ètèkel 70. Kabhâghusânna ètèkel 1000, kalakowan sonnat èghânjhâr fardhu, kalakowan fardhu ètèkel 70. Nèka bulân Ramadan. Sampèyan alako bhâghus napa'a saos è bulân pasa, ghânjhârânna ètèkel 1000 kalè. Sampèyan mangkèn entar ka pangajiân sakalèyan, karna pangajiân nèka kabhâghusân, pangajiân sè èsabâ' è bulân pasa. Pangajiân ka'dinto ètèkel 1000 kalè. Sampèyan padâ bân entar ka pangajiân 1000 kalè samangkèn. Allahumma. Pa' Rusda mangkèn sè abâdâ'aghi pangajiân, ghânjhârânna padâ bân abâdâ'aghi pangajiân 1000 kalè mangkèn. Allahumma. 1000. Kalakowan sonnat sè èkalako è bulân pasa, èghânjhâr fardhu. Ajunan kan atarawi mon malem, ta' ènggi, Ka'? Tarawina sampèyan kan 10 kalè, 20 raka'at, 10 salaman. Maka tarawina sampèyan nèka padâ ghânjhârânna bân sampèyan abhâjâng sobbhu 10 arè. Setiap kalakowan fardhu sè èkalako è bulân Ramadan, kalakowan fardhu ka'dinto ètèkel 70. Sèra orèng sè abhâjâng dhuhur è bulân Ramadan, maka persis padâ bân abhâjâng dhuhur 70 arè. Amin, Allahumma. Nèka sè mabânnya' kaulâ bân ajunan. Pasa'an nèka, la. Iyâ, mon ètèkel 1000, hadirin. Makè la omorra kaulâ bân sampèyan nèng 63, makala ka sè omor 1000 taon lambâ'. Karna sampèyan mangkèn nèka sè omor 40 taon, berarti ampon apasa 30 kalè sampèyan. Apasa 30 kalè sampèyan, Ramadan nyapo' 30 kalè. Setiap Ramadan, kabhâghusân ètèkel 1000, kalakowan sonnat èghânjhâr fardhu. Setiap kalakowan fardhu ètèkel 70. Maka ghânjhârânna Ramadan nèka makala ka ghânjhârânna ommat-ommat lambâ' sè omor 1000 taon. Makala dâ' ghânjhârânna ommat-ommat lambâ' sè omor 850 taon. Ghârâ-ghârâ kaulâ bân ajunan èparèngè bulân Ramadan. Mangkana, Nabbhi Mosa toman mator dâ' ka Allah. Ponapa sè èmatorraghi? Terro dhâddhiyâ ommat Nabbhi Muhammad kèng terro apasa'a è bulân pasa. Kèng Nabbhi Mosa nèka ta' èèdinè. Polana Nabbhi Mosa nèka nabbhi jhughân andi' ommat, sehingga ta' èbâghi apasa. Ta' èbâghi dhâddhi ommat Nabbhi Muhammad. Terro dhâddhi ommat Nabbhi Muhammad kèng terro apasa è bulân Ramadan. Alhamdulillah, orèng ghângsèyan, lo' mènta, kèng kateppa'an dhâddhi ommat Nabbhi Muhammad. Alhamdulillah, bânnya' sè lo' apasa. Tapè bânnè ghângsèyan. Nèka sè bânnya' neng Jhâbâ, Ka'. Ngghi, sè bânnya' ta' apasa nèka Jhâbâ. Jhâbâ Tèmor, Ka'. Mon ghângsèyan 10 tabiru nèka, alhamdulillah, ghulâ lèbât ghellâ' bâru ngakan notop kabbhi. Mon ngakana, lèbât budi. Nèka nyamana bârung sundel bolong. È adâ' abhugel è budi bulong. Dhâddhi, mon apasana, apasa kabbhi. Insyaallah apasa kabbhi. Ta' ènggi? Mon rèng Madhurâ nèka adâ' sè lo' apasa'a. Sadhâjâ nèka apasa. Otabâ makè ta' apasa, iyâ, lo' ètemmo bi' sè laèn sè ta' tek-ngètek. Iyâ, enten. Jhâ' rèng kan èssèna alam, Ka'. Mon èsoro bhâghus kabbhi, ta' mungkin sè Allah nèka aghâbây duwâ' kennengngan. Sèttong aghâbây sowarghâ, duwâ' aghâbây neraka. Dhâddhi, mon èro bhâghus kabbhi nèka ta' mungkin. Kèng anyo'on ka Allah, kaulâ bân ajunan mandhâr teppa'a ka sè bhâghus. Amin, Allahumma. Lakar mon acara mapasa'an nèka cè' abit rassana. Napa? Kopi. Kor kabbhi mayu. Mungkin ghulâ pakan raka'a kadhibi', enjâ' lo' thon-potthon ako. Kèng mon ghellem kabbhi pas padâ ngakan, pakompaghân, mayu lo' apa-apa. Dhâddhi potthon sèttong, potthon kabbhi budiyân. Allahumma sholli ala Muhammad. Lesso. Kontrol la jhâu ghâllu, Ka'. Ta' langkong, operator, operator. Ghu-lagghu mon pangajiân polè, salonna sabâ' è kanto, ghi. Dhâddhi panabrak ka mustami' nèka jhâu ghâllu. Dhâddhi malesso ka sè ngoca' nèka. Karna mon èpakènè' nèka èlang sowarana nèka. Pas ghulâ pidato pakènè'. Bapak Ibu hadirin, ghulâ bân ajunan mangkèn sè hadir ka'dinto. Acerrèngnga tho ghulâ pasa'an nèka apa sakèya makè ghulâ, mon. Dhâddhi ta' langkong operator kan iyâ serrè sè acara. Mon acara pangajiân, salon nèka kodhu nabrak ka sè ngajhi nèka lho. Dhâddhi mon salon rajâ nèka jhâu, kanto nèka kodhu bâdâ kontrol sè ngadhep ka sampèyan. Karna mon sanèka nè malesso ka sè acara, mah. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana hadirin, Ramadan nèka èdhâbuwâghi bi' ulama dhâddhi okoran. Sèttong bâkto Nabi Muhammad nèka toman maosa khotbah Jum'adhân kassa, ongghâ'â ka mimbar. Ketika Nabi Muhammad nèka ongghâ'â ka mimbar, ka'dinto pas Kanjeng Nabi nèka amin tello kalè. Sè aminna ka'dinto lo' toman èpèrèng bi' sahabat sabellumma. Dhâddhi Nabi Muhammad lo' toman amin kecuali bâkto ka'dinto. Salastarèna solat Jum'at, sahabat bâdâ mator dâ' ka Nabi Muhammad, "Ya Rasulullah, laqad sami'na kalimatan lam nasma'ha min qabl." Dân ghulâ ghellâ' mangghi sèttong dhâbuwân, sè dhâbuwân nèka sabellumma lo' toman èpèrèng. Dân ghulâ ghellâ' nèka mangghi sèttong dhâbuwân, sè dhâbuwân nèka sabellumma bi' dân ghulâ ta' toman èpèrèng. Ajunan ghellâ' amin. Sè sabellumma Jum'at ghellâ' nèka lo' toman mèrèng ajunan ketika ongghâ'â mimbar nèka pas amin. Kanjeng Nabi pas adhâbu sanèka, "Atani Jibril faqala li." Ghellâ' engko' kala amin. Ketika engko' ongghâ'â ka mimbar, jo Jibril entar ka engko'. Malaèkat Jibril pas mator, "Ya Rasulullah, Ghustè Kanjeng Nabi, ba'uda man adraka Ramadana wa lam yughfar lahu." Ghustè Kanjeng Nabi, èduwâ'âghina jhâu dâri sowarghâ, jhâu dâri rahmatta Allah, sèra orèng sè nyapo' dâ' ka pasa'an. Mon bâdâ orèng nyapo' bulân Ramadan, mon bâdâ orèng nyapo' ka bulân Pasa, odi' è bulân Pasa, kèng saamponna bulân Syawal dhusana ta' èsapora. Kanjeng Nabi pas ajâwâb, "Amin." Nèka mon èpèkkèr sacara ghâmpang akadhiyâ, enga' sèng ta' patè saè. Masa' ommat Nabi Muhammad èduwâ'âghi jhâu dâri sowarghâ? Èduwâ'âghi jhâu dâri rahmatta Allah bi' Nabi Muhammad pas èdhâbuwi amin. Kodhuna kan Nabi Muhammad lo' amin, ta' ènggi, Ka'? Ca'èpon ulama, Nabi Muhammad sè adhâbu amin nèka bânnè kèng dengghi, bânnè. Mè' amin Nabi Muhammad. Jhâ' rèngan ommaddhâ sè nyapo' pasa'an mon dhusana ta' èsapora èduwâ'âghi jhâu dâri sowarghâ. Mè' Nabi Muhammad adhâbu amin. Nèka maksodda, hadirin, ta' mungkin mon bâdâ orèng ghângsèyan nyapo' ka bulân Ramadan. Ta' maso' akal mon bâdâ orèng ghângsèyan nyapo' ka bulân Pasa, kalowar dâri pasa'an, pas dhusana ta' èsapora, nèka ta' maso' akal, hadirin. Amin, ko, Ka'? Ma' lè padâ lapar. Dinah rang-rangrang, bâkor pakajâ. Cengngeng. Apa-napa? Mè' ta' mungkin èsapora. Sanèka. Sè nyapora dhusa nè bâdâ tello', hadirin. Kalakowan fardhu sè èli-bâli sè bisa nyapora dhusa nèka bâdâ bârâmpa? Bâdâ sèttong, bhâjâng lèma bâkto. Kanjeng Nabi adhâbu, "Shalawatu khamsin kaffaratul lima bainahunna." Bhâjâng sè lèma bâkto ka'dinto bisa nyapora dhusa antara bhâjâng sè lèma. Pasèra'a saos orèng sè ajâgâ bhâjâng lèma bâkto, maka dhusana sampèyan bi' Allah èsapora sadhâjâ. Amin. Sampèyan sè abhâjâng dhuhur dhâggi', dhâggi' sampèyan abhâjâng dhuhur, maka dhâri sobbhu ka dhuhur nèka dhusana sampèyan bi' Allah èsapora. Amin. Molè bhâi mayu. Mungkin ko' èpalapara kadhibi'. Yâ enjâ' toro'aghi, Ka'. Mon è attas mathengtheng dâ' è bâbâ ngaraceng kèya, Ka'. Bâ' pangajiân. Ho, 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 ho. È attas sè aghulubuk dâgâ mello è bâbâ cengngeng. Bâh. Sè ngakemmè. Bânnè pangajiân rèya maksoddhâ. Mon ghulâ kan è attas la dâgâ mello, pas è bâbâ dep-kedebbhân nang-tennang. Kenapa cè' toro'aghina, ma'lè? Iyâ, ma'lè semangat. Mon è attas semangat, è bâbâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Bhâjâng lèma bâkto nèka nyapora antara dhusa bhâjâng sè lèma bâkto. Sèra orèng abhâjâng dhuhur, dhusa dhâri sobbhu ka dhuhur èsapora. Amin. Sèra orèng abhâjâng asar, dhusa dhâri dhuhur ka asar bi' Allah èsapora. Amin. Sèra orèng sè abhâjâng maghrib, dhusa dhâri asar ka maghrib èsapora. Amin. Sehingga orèng ghângsèyan sè dâ'-bilâ'â bhâi sampèyan, kor bhâjâng ghi' èjâgâ bi' sampèyan. Jhâ' kobâtèr, sampèyan sèdhâ ta' kèra abhâkta dhusa dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma. Ompama sampèyan bi' bhâjâng nèka ta' èsapora, dhusana semmo rajâ, bi' bhâjâng ta' èsapora, èambâ' bi' Jum'adhân samènggu sakalèyan. Al-jumu'atu ilal jumu'ati kaffaratul lima bainahuma. Jum'at ka Jum'at nèka nyapora dhusa. Pasèra orèng sè nyapo' Jum'at, pas abhâjâng Jum'at sampèyan, maka dhusana sampèyan bi' Allah èsapora ghârâ-ghârâ Jum'adhân. Allahumma. Mon binè' kadhi napa, Tad? Binè' nèka Jum'at ta' wajib. Kèng mon orèng binè' nèka abhâjâng Jum'at, maka dhuhurra sampèyan gugur, sampèyan ta' osa abhâjâng dhuhur. Bân sampèyan dhusana èsapora. Tapè ca'èpon ulama, mon orèng binè' nèka ghi' ngodâ langkong saè ta' osa ajum'at neng è compo' saos. Apa-napa? Nomer sèttong, karna mon sampèyan kalowar ka masjid, è masjid nèka kè'-lakè'an kan entar kabbhi. Pas sampèyan abeddhâ'ân. Otabâ sampèyan maghi ta' abeddhâ'ân, nè'-binè' nèka mon èpamaso' ka masjid, hadirin, nèka dâpa' ka masjid mon apolong padâ binè', ta' kèra ngèdingngaghi khotbah, paghun sè arasanan. Iyâ, Bu, ta' kèra burung. Sapa sè maca khotbah jâlè? Macem anangka Misnaji, yâ. Mè' ghântheng, iyâ, sè dâ' ngodâna sè dâgiri jâwâ, kok. Sè towa'an lambâ' kan mènta engko' kèng ta'. Iyâ, sampèyan mon ta' arasanan, maghun. Ta' bisa. Sementara Jum'at nèka saratta ta' ollè adhâ-kandhâ. Jum'at nèka mon bâdâ orèng adhâ-kandhâ ketika imam ongghâ ka mimbar, sampèyan Jum'atta ta' ollè ponapa. Karo kèng dhuhur ta' osa abhâjâng, ghânjhârân ta' ollè sakalè. Mangkana khotib pan ongghâ'â ka mimbar, Bilal kan masènga' sampèyan dhungket, "Idza sha'idal khatibu 'alal mimbar wa khatab, fala yatakallamanna ahadukum, wa man yatakallam faqad lagha, wa man lagha fala jum'ata lah. Ansitu wasma'u wa ati'u rahimakumullah." Kassa jhâ' sakènga ngangghuy bhâsa ghângsèyan, mon khotib ongghâ ka mimbar, maka sampèyan jhâ' sampè' adhâ-kandhâ. Sèra sè adhâ-kandhâ ketika khotib ongghâ ka mimbar, maka sampèyan alako sia-sia. Pasèra orèng sè alako sia-sia, fala jum'ata lah, maka ta' ollè ghânjhârânna Jum'at sama sakalè. Ansitu wasma'u, ansitu, neng-ennengnga sampèyan, ansitu, jhâ' akandhâ sampèyan, wasma'u, kèdingngaghi, makè lo' akandhâ mon tèdung. Dhâddhi ansitu nèka kèdingngaghi, wasma'u, ansitu nèka neng-enneng jhâ' akandhâ, wasma'u, kèdingngaghi. Bâdâ tor kadhâng ghuwâ kandhâ sakalè, jhâ' molaè dâpa' langsung. Abhâjângan angghit tulit. Kèko la ajhâilan la'na. Bâdâ, bâdâ kan? Bânnya' bân abhâjângan angghit tulit ngèddhâ. Mangkana bi' Bilal èpasènga', "Ansitu wasma'u." Ansitu, neng-enneng jhâ' akandhâ. Wasma'u, kèdingngaghi. Wa ati'u, pas kalako. Napa sè èpadâpa' bi' khotbah kalako. Alhamdulillah, kapan molè langsung èamallaghi. Sandal pas ngèco' sè ghântengan. Ètanya'aghi, "Mè' ngèco' sandal kakè Jum'at?" Ghellâ' bi' khotib sè èpasènga' rowa. Torè, ghulâ bân sampèyan, ghus-bhâghussa pondhut bâ' jhubâ'eng tingghâllaghi, yâ. Tang sandal jhubâ', yâ, èdina ko' ngala' sèng. Budhu nèka. Dhâddhi, mon khotib la ongghâ ka mimbar, ta' langkong sampèyan jhâ' abu-dhâbu. Ngèdhing bhertha nga' nèka, bahwa mon khotib ongghâ ka mimbar bâdâ abu-dhâbu, ta' ollè ghânjhârân Jum'at. Nemmo na'-kana' kènè' èngèr pas èghighiri. "Jhâ' èngèr, Cong, ta' ollè ghânjhârân." Yâ padâ ta' ollèna. Kan padâ èngèr makè sampèyan. Bâdâ na'-kana', "Jhâ' akandhâ, jhâ' akandhâ. Ta' ollè ghânjhârân. Kèdingngaghi khotbah jâ." Yâ padâ, padâ ta' ollèna ghânjhârân, karna makè sampèyan padâ èngèr. Maka Jum'at dâteng nèka, sampèyan mon ajum'at, pas bâdâ na'-kana' akandhâ. Sampèyan mon masènga' jhâ' ngangghuy kandhâ. Ma'lè ta' padâ akandhâ. Dâ' remma carana? Apana sè èrokom bi', yu? Dhâddhi, jhâ' ngangghuy. Dhâddhi, dhusa nèka èsapora kalabân bhâjâng lèma bâkto. Mon bi' bhâjâng ta' èsapora, èsapora kalabân, mon Jum'at. La ajum'at sampèyan, pas dhusa pagghun bâdâ sè lo' èsapora. Cè' rajâna dhusana, bi' Jum'at ta' èsapora. Maka sè nomer tello', dhusa nèka èambâ' bi' pasa'an sataon sakalèyan. Mon teppa'na pasa'an rè ghemmet adâ' sakalè, Ka'. Dhusa nèka pagghun ancor teppa'na pasa'an. Mangkana Kanjeng Nabi adhâbu, "Man shoma Ramadanan imanan wahtisaba, ghufira lahu ma taqaddama min dzanbih," wa fi riwayah, "wa ma ta'akhkhar." Pasèra orèng sè apasa è bulân Ramadan, maka orèng ka'dinto dhusana sataon, bânnè sabulân, bânnè samènggu, sataon. Dâri pasa'an 2024 sampè' ka pasa'an 2025 mangkèn, empèyan sè apasa mangkèn nèka dhusana bi' Allah èsapora kabbhi. Amin. Nèka coma kalabân apasa nèka, empèyan lo' mènta sapora. Nèka lo' abahas tarawi, lo' abahas ngajhi, lo' abahas sodako. Kenapa sèttong nèka, lho? Mangkana bi' Malaèkat Jibril èdu'aaghi, "Mon bâdâ orèng nyapo' pasa'an, pas dhusana ta' lowang, èdu'aaghina mandhâr jhâu dâri sowarghâ." Nabi Muhammad adhâbu, "Amin." Mè' amin Nabi Muhammad. Ta' mungkin bâdâ orèng nyapo' ka pasa'an, pas dhusana pagghun bungkol. Sadhâjâ orèng sè apasa nèka dhusana bi' Allah èsapora kabbhi. Amin. Mè' akandhâ'â orèng sè nyapo' ka pasa'an. Orèng lo' nyapo' ka pasa'an, Ka'. Bulân Rebbâ tangghâl 25, bulân Rebbâ ghi' lo' maso' ka pasa'an, ghi' bulân Rebbâ, kèng atèna la senneng polana pasa'an para' dâpa'a. Nèka la èharammaghi bhâdhânna maso' ka apoy naraka. Amin. Èpakowat dhâbuna Nabi Muhammad, "Man fariha bidukhuli Ramadan, harramallahu jasadahu 'alan niran." Pasèra orèng sè bhunga dâ' ka maso'na bulân pasa, orèng nèka dhusana èsapora kabbhi, karna dhusana èsapora kabbhi ta' kèra maso' naraka. Ghi' bulân Rebbâ, ghi' lo' apasa, kèng atè la bhunga. Alhamdulillah, lèma arè ghi' apasa paghubân senneng ngècè' pernana mon la pasa'an. Bhunga empèyan, empèyan la èsapora kaadâ' dhusana padahal ghi' ta' apasa. Kèng sè bhunga nèka malarat. Makè compo', "Ya Allah, kana' sè ngarè' apadhi teppa' ka pasa'an." Nè'-binè'èng, dâ. Kè' lakèng, "Lèma arè aghi' apasa yân, Ka'?" "Ta' iyâ, Cong." "Engko' mon nasè' nomer pètto', Cong. Kopi bân roko' sè èkatèla'kan." Jhâ' ghi' ta' apasa la sossa sè aroko'a. Padahal ghân bhunga saos ampon èsapora. Kèng sè bhunga'a malarat, hadirin. Buktèna, ri'-bâri'eng ketika penetapan tangghâl 1 Ramadan kan bâk abit kasaghi. Sampè' la Isya malem, empèyan kan mèkkèr, "Mandhâr dâggu' la pasa'an. Mandhâr du malem la pasa'an." Kan èngghi. Tapè, mon la ri'-bâri'eng nèka ru'yat, ri'-bâri'eng kan Sa'ban nèka lo' ghenna' 30 arè nèng 29. Biyasana pasa'an nèka ghenna' 30 arè. Dhâddhi, insyaallah mangkèn nèka tellasan arè Sennèn. Kèng sampèyan pagghun kodhu adhânte' katettapan Menteri Agama dhâggi' malem Ahad. Malem Ahad nèka bi' Menteri Agama dhâggi' èpangomoman. Kèng insyaallah mangkèn nèka tellasan nèka teppa' arè Sennèn. Karna ri'-bâri' ampon ru'yat. Dhâddhi mangkèn apasana 30 arè. Alhamdulillah. Ghânjhârânna empèyan jhung bânnya'an. Kèng ca'na empèyan, "Ya Allah, jhâ' bisa engko' kana' 27 atellas." Napso nèka padâ. Anapa ghânjhârânna rajâ pasa'an nèka? Ghânjhârânna rajâ. Jhâ' ghânjhârânna èkel-tèkel 1000 kabbhi, Ka'. Ètèkel 1000 kabbhi. Kalakowan napa saos? Empèyan ngajhi Qur'an tèkel 1000, mangkana jhâ' sampè' empèyan jhâ' bisa'a. È pasa'an nèka mon bisa hatam Qur'an tekka'a sakalèyan, dâ', Ka'. Tapè kan sè bânnya' ta' lem hatam. Ollè 17 juz, ru'yat. Taon dâteng toro' di Alif Lam Mim polè, di Al-Baqarah polè. Ollè 13 juz, atellasan la. Karna empèyan mon hatam sakalèyan mangkèn nèka padâ bân hatam 1000 kalè. È Sampang Nyi Mufarrohah. Nyi Mufarrohah Sampang nèka mon pasa'an nga' mangkèn nèka, saarè hatam Qur'an sakalèyan. Saarè? Saarè samalem nè hatam Qur'an. Anang sabbhâr, Ibu. Nyengghu kancana engko' polana nè'-kènè' ngara bhâi cengngengngè. Kakè polè, toju', toju', toju'. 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 Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi, Nyi Mufarrohah nèka, Nyi Mufarrohah nèka, selama Ramadan nèka tiap saarè hatam Qur'an sakalèyan. Karna dâlemma semma' bân masjid, ghi' lagghu kassa maso' ka masjid, ngajhi. Sampè' kollè lem-malem ta' kalowar, Ka'. Kapan kollè lem-malem, Bu', ollè 25 juz. Mon sampèyan kollè ma' kan 3 juz, kan? Juz apel. Juz anggur. Istirahat sampè' buka, sampè' Isya, tarawih. Marè tarawih, pas ngajhi polè 5 juz. Saarè samalem nèka hatam Qur'an sakalèyan. Berarti è dâlem saarè nèka padâ bân hatam Qur'an 1000 kalè. Kèng ta' langkong, ghulâ mangghi katerrangan neng kètab Is'afu Ahlil Iman, sè ètèkel 1000 è pasa'an nèka bânnè coma kalakowan bhâghus, makè kalakowan dhusa padâ ètèkel 1000 kalè. Wa kadzalikas sayyi'at. Bânnè coma kalakowan bhâghus, makè ma'siyat padâ ètèkel 1000 kalè. Mangkana empèyan salama pasa'an ta' langkong, jhâ' apèsowan, Bu'. Empèyan apèsowan sakalèyan padâ bân apèsowan 1000. Ta' langkong, sè biyasana ampo ngèco'an rebbhâ, ro. Jâ-kajâ ghâllu. Empèyan ngèco' rebbhâ sagurunju, mangkèn padâ bân ngèco' rebbhâ 1000 gurunju. Dhâddhi empèyan salama pasa'an jâ-kajâ jhâ' ngèco' rebbhâ. Polana kèng sampèyan cè' ta' kowat, ta, ngèco' sawwal polè. Pokok mon salama pasa'an rè ambu ghâllu. Apa-napa? Karna sadhâjâ kalakowan dhusa nèka padâ ètèkel 1000 kalè, hadirin. Dhâddhi pasa'an nèka rajâ faidana, rajâ ghânjhârânna, tapè jhughân rajâ modorrotta, jhughân rajâ musibana. Mangkana, salama pasa'an, sa'-bisa'a ghulâ bân ajunan jhâ' sampè' alako kalakowan jhubâ', mandhâr bi' Allah èjâgâ'â kabbhi. Amin, Allahumma. Bapak Ibu hadirin, sadhâjâ ghânjhârân ètèkel 1000. Mala pas èberri' sèttong malem sè nyamana malem Lailatul Qadar. È malem Lailatul Qadar nèka bânnè ètèkel 1000 kalè, ghânjhârân ètèkel 1000 bulân. Nèka malem Lailatul Qadar. Bârâmpa 1000 bulân nèka? 1000 bulân nèka 83 taon 4 bulân. Pasèra orèng sè asadhâka malem Lailatul Qadar, padâ bân asadhâka 83 taon. Pasèra orèng sè ngajhi malem Lailatul Qadar, padâ bân ngajhi 83 taon. Pasèra orèng sè atarawi malem Lailatul Qadar, padâ bân atarawi 83 taon. Tangghâl bârâmpa Lailatul Qadar? Ta' èkabâlâ, karna mon èkabâlâ tangghâlla empèyan karo atarawi malem Lailatul Qadar. Anu apa tarawi bân malem? Mon atarawi samalem la padâ bân atarawi 83 taon. Makè ghulâ ngala' Lailatul Qadar tok. Dhâddhi tangghâlla bi' Allah èrahasia'aghi. Kèng pasèra orèng sè atarawi bân malem, sala sèttongnga pastè teppa' ka malem Lailatul Qadar. Kèng bi' Nabi Muhammad èpakon sèndhemmin, "Taharrau Lailatal Qadr fi asyril awakhir min Ramadan." Sèndhemmi Lailatul Qadar nèka tangghâl 10 terakhir. Dâri pasa'an, 21 sampè' 13-an. Ca'èpon Imam Syafi'i, biyasana Lailatul Qadar nèka teppa' tangghâl ghânjhil, 21, 23, 25, 27, 29. Mangkana Nabi Muhammad, kana Nabi sallallahu alaihi wasallam syadda mi'zarahu fi asyril awakhir. Nabi Muhammad, mon la maso' tangghâl 21 Ramadan sampè' ka 13-an, syadda mi'zarahu, sarongnga èpasekken. Ca'èpon ulama ahli hadis, Nabi Muhammad sè èkoca' masekken sarong nèka artèna, mon la tangghâl 21 ka budi, Nabi Muhammad lo' asarèn bân rajina. Ka masjid, samalem ta' ghubâr, i'tikaf sampè' sobbhu bâdâ è masjid. La Kanjeng Nabi lo' asarèn bân rajina nèka èkoca' syadda mi'zarahu, sarongnga èpasekken. Empèyan jhâ' sala paham. Tangghâl 25 kana' pasekken sarongnga bânnè. Ka masjid, makè sarongnga sekken mon salebbherra èbukka'. Bâkal merrè pagghun, yu. Dina makè sarongnga lorga, sè penting ka masjid mon bisa. Mon sampèyan semma' dâri masjid, saè i'tikaf. Mangkana orèng kona, mon maso' tangghâl 21 rèng lambâ' nèka nyambelli ajâm. Atana èpabânnya', tatangghâ èyaterrè. Apa rè, Bi'? Malemman. Apa malemman? Ya amalem Lailatul Qadaran, Cong. Mè' pola teppa' malem Lailatul Qadar, tang sadhâka rèya ètèkel 1000 bulân. Dhâddhi padâ bân asadhâka 83 taon. Alhamdulillah, sampè' mangkèn è Gengsian pagghun tradisi nèka, mon malem 21 mangkèn pagghun nyambelli ajâm. Ta' ènggi? Kèng èkakan dhibi'. Dhâddhi mangkèn mon nyambelli ajâm pagghun, kèng la lo' ter-ater. Kakè marè ngèrèm ka Madâjâ, yu. Makè sampè' kiamat mon ka Madâjâ ko' ta' kèra ngèrèm kèya, Lè'. Arapa, Bu'? Apa jhâ' pasa'an bâri' engko' ngèrèm ta' èbâles, yâ? Bâdâ sè dâ' iyâ. Oh, berarti empèyan kèng moro pakakanan nyamana jiyâ. Empèyan nèka mon tatangghâna sampèyan ta' malès, tatangghâna sampèyan cerrè', jhâ' kor-mokor nyala'aghi tatangghâ. Tatangghâ cerrè' nèka bisa jadi kèng malès cerrè'na empèyan. Empèyan cerrè' bi' tatangghâ èbâles cerrè' kèya. Karna ghulâ bân ajunan atatangghâ nèka padâ bân orèng akaca. Mon empèyan cerrè' ka tatangghâ, tatangghâ cerrè' kèya ka empèyan. Dhâddhi mon tatangghâna empèyan cerrè', jhâ' kor-mokor nyala'aghi tatangghâ. Tako' tatangghâ sè cerrè' ghârâ-ghârâ sampèyan, kan padâ bân rèng akaca tatangghâ nè. Coba empèyan mon akaca, empèyan tegghu' kacana. Empèyan pas mèsem ka sè è lem kaca. He. Ghu ta' sè è lem kaca mèsem kèya ka empèyan, ghi? Mon empèyan morocong ka sè è lem kaca, sè è lem kaca morocong ka empèyan. Padâ bân tatangghâ. Mon empèyan mèsem ka sè è lem kaca, pas sè è lem kaca morocong, tappor bâdâ ap-sa'ap berarti kacana. Padâ makè tatangghâ, Ka'. Pacerrè'èn tatangghâ nè. Kèng mon sampèyan lambâ', tatangghâ sè cerrè' pagghun aobâ. Buktèyaghi. Empèyan andi' tatangghâ, cerrè'. Oddhiyaghi ghân dhâggi'. Dhâggi' lem-malem bi' empèyan aterrè satè pan para' abuka'a ro. Pagghun cerrè', lagghu' aterrè bakso. Pagghun cerrè', du malem aterrè rawon. Pagghun cerrè', tello malem aterrè ayam goreng. Pagghun cerrè', pa' malem aterrè di-ondi è dâlem èssè'è mercon pètto'. Ma' lè aleddhu' colo'na sè cerrè' jiyâ. Iyâ, mon pagghun cerrè'. Orèng la tèghâ bi' bânnya' pagghun ta' obâ, kan ap-sa'ap kèya nyamana berarti jiyâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi rèng lambâ' kapan salèkoran ter-ater. Anapa? Polana mon Lailatul Qadar asadhâka padâ bân asadhâka 1000, tangghâl 25 orèng kona ter-ater polè. Apa, Bi', mè' ter-ater polè? Pelotan, Cong. Kan èkowa? Pelotan. Maleman pelotan. Bâh, kan marè ngèrèm ri'-bâri'eng. Iyâ tako' Lailatul Qadar teppa' malem 25, Cong. Kan rèya sè teppa' ri'-bâri'eng sè lopot èko. Dhâddhi malem 25 ter-ater polè pelotan èkoca' maleman, malem 27 ter-ater polè rèng lambâ'. Mè' la bâdâ polè, Bi'? Iyâ, Na', mè' pola satèya malem Lailatul Qadar. Kapan ètegghu enga' lontong ro duwâ'. Ternyata pelotan sè bâri' ta' èabi' èpaès. Èpaès bân dâun ghedhâng ro. Tèghâ potton dâunna. Kapan èkèkkè' liyâ. Pelotanna ta' èkollè ghighi ngalto' dâgâ'ân. Dhâddhi, Lailatul Qadar nèka, hadirin sadhâjâ, ghânjhârân èkel-tèkel 1000 kalè. Mandhâr kaulâ bân ajunan teppa'a ibâdâna ka malem Lailatul Qadar, sehingga èghânjhâr 1000 taon, 83 taon. Mon sampèyan nyapo' 10 kalè pasa'an, pas Lailatul Qadar atarawi tho', 83 taon kalè 10, berarti 830 taon ibâdâna. Berarti nyapo' pasa'an 10 kalè, Empèyan nèka ampon makala ghânjhârânna Nabbhi Nuh sè omor 850. Nèka pasa'an malolo Lailatul Qadar tok, laèn pasa'an sè laèn. Mangkana anyo'on ka Allah, mandhâr ghi' èpanolèya nyapo' pasa'an. Amin. Bân mangkèn ghulâ bân ajunan mandhâr èpatoto ka apasa 30 arè. Amin. Sè hadir mandhâr ghi' ta' sèdhâ'â mon ta' dâgghâ apasa 30 arè. Amin. Sè hadir mandhâr ghi' ta' matèya mon ta' dâgghâ abhâjâng tellas Idul Fitri. Amin. Ah, marèna abhâjâng tellas, matè, ko. Sapa è budi nyambit matè, ro? Marèna abhâjâng tellas mandhâr pagghuna lanjhâng omor. Amin, Allahumma. Pramèla ka'dinto, pong tempona ghânjhârân èkel-tèkel. Pong tempona dhusa sadhâjâ èsapora. Pong tempona bâng-labângnga sowarghâ èbukka'. Pong tempona kaulâ bân ajunan ètotop labângnga naraka. Torè, ghuna'aghi sabulân nèka. Pagu-onggu alako bhâghus, bân kaulâ bân ajunan jhâ' sampè' alako kalakowan dhusa è bulân Ramadan. Ma'lè kaulâ bân ajunan tamaso' orèng sè bhâjjhrâ, tamaso' orèng sè ontong. Allahumma. Mala ca'èpon Nabbhi Muhammad, bâdâ lèma' kalakowan. Lèma' kalakowan nèka mon èkalako bi' orèng sè apasa, sampèyan ghânjhârânna pasana ghemmet adâ' sakalè. Sèra orèng apasa, pas ngalako lèma' kalakowan, ghânjhârânna pasana adâ' sakalè. Mandhâr kaulâ bân ajunan ta' ngalakowa sè lèma'. Amin. Khamsun yuftirnas shaim. Bâdâ lèma' matadâ' ghânjhârânna pasa. Sèttong, al-kadzib, nakal. Sèra orèng sè akandhâ nakal è bulân pasa, maka orèng nèka empèyan lo' andi' otang pasa, pasana empèyan lo' bhâtal. Kèng ghânjhârânna adâ' sakalè. Dhâddhi empèyan sè apasa karo ollè lapar bân arjhâng. Nèka sè èmaksod dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kam min shaimin laisa lahu min shiyamihi illal ju'u wal atas." Bânnya' orèng apasa, tapè ta' ollè pa-apa karo ollè lapar tok. Sèra orèng sè apasa tapè makè apasa pagghun nakal. Ètelpon, "Bâdâ dimma, Ka'?" "Anu, Lè', engko' èajhâk kalèbunna ka Sorbhâjâ, padahal makanè sapè è kandhâng." Orèng sè nakal nga' nèka nèka, lè, padahal nakal nga' nèka coma. Akandhâ nakal biyasa nèka. Nèka ghânjhârânna pasana ghemmet, dhâr salameddhâ. Sè nomer duwâ', wan namimah, du-ngaddu orèng. Orèng andi' marghâ bân tatangghâ bânnè èlep-cellep, jhân ènas-panasè. Iyâ kèng teppa' ka kakè sabbhâr, Ka'. Mon teppa' ka engko' haram mè' tapokè pasar, è. Bâdâ-bâdâ sampo sanèka. Ah, entar orèng arè. Orèng sè nas-manasè nga' nèka nèka, lè. Tempona pasa'an, ghânjhârânna pasana èlang, ta' ollè ghânjhârân sakalè karo ollè lapar. Sè nomer tello', wal ghibah, arasanan akandhâ orèng laèn, meskipun sè èrasanè bânnè kalakowan dhusa. Dhâddhi tatangghâ andi', apa? Dhâddhi akandhâ kajhubâ'ânna orèng laèn. Meskipun orèng laèn sè akandhâ bânnè kalakowan jhubâ', kèng mon orèngnga ngèdhing kakandhâna empèyan orèngnga peggel, nèka arasanan nyamana. Empèyan pas ngoca' ka orèng, "Lè', è ma' lao' satèya haram ghu ta' pas akalongan, Lè'." Pas ngoca' empèyan, "Yâ apa yu, metasi. Jhâ' bâng mekkar ghi' ta' lunas." Umpama, umpama. Nèka kan bânnè kalakowan dhusa nèka. Tapè kan orèngnga mon ngèdhing kan cermet kan ghi. Empèyan sè arasanan nga' nèka, nèka dhusana empèyan, ghânjhârânna empèyan pasana èlang dâ' sakalè. Mangkana ta' langkong. Empèyan makè ngatella' tatangghâ kalongan napa dina jhâ' rus-urus. Apana polè karo kalongan metasi, makè akalongan tongarra sapè torot. Sè penting ngangghuy lè'èrra dhibi'. Jelas? Sè nomer empa', sè matadâ' ghânjhârânna pasa. Al-yaminul kadzib, orèng asompa sè sompana sompa lècèk. Ghân bârâmpa jhuko', Bu'? 70. Ta' ollè 40, Bu'. Billahi tabâr 60 ghellâ' na' kèng. Padahal makè lala adâ' nèngghâ ghi. Ghemmet ghânjhârânna pasana. Sè nomer lèma', an-nadhru bis-syahwah. Nèngalè kalabân syahwat. Matadâ' ghânjhârânna pasa. Mangkana ta' langkong salama pasa'an. Bâgiyân kalompo' Bu Salsa bân Bu Bidan jhâ' bukka'. Paham? Apa makè HP ghulâ padâ nolè aghâlâjâr, Ka'? Mokka' Facebook ro panè gheser ka attas, bâdâ pokang aghâlâjâr dâ' iyâ. Iyâ, kèng mon teppa' ka ghulâ, bi' ghulâ dhuli ètotop labângnga kamar. Dhâddhi, mangkana ta' langkong. Sampèyan salama pasa'an, lèjing ro jhâ' angghuy, Bu'. Lèjing ro sabâ' ghâllu. Onèng lèjing sampèyan. Calana kettat ro. Pan èangghuy pas enga' lemper sekken ghâllu talèna. Pas aleddhu' ka attas, aleddhu'. Empèyan mon pas lèbât ro' bong-embong alèjingan, pas ètengalè bi' kanca ghulâ kè'-lakè'an nèka. Empèyan kapan lèbât, ghânjhârânna pasana kanca ghulâ ghemmet takaè' ka lèjingnga empèyan. Ngaghellâ'. Bâdâ asarra kèdhi' kabellangan, bhirem. Lah, mon la pasa'an yang-sèyang nèko la pas acaramah, pas bâdâ è budi, ana'na pas nangès. Terros makalowar bâgân, Mas. Jhâ' ghellâ'. Enten, ghulâ bânnè alang-alangnga sampèyan nyosowè ana'. Mangkana mon ta' èsosowè ana'na nangès, è bâ' è roma sapa sè ajâgâ'â? Kèng mon èsoso'na topowè, yu. Padâ iyâ, nè. Bânnè paè barbar, wa. Masa' ghulâ acaramah adem-meddem, Bu? Bapak Ibu hadirin, hadirat yang, ya, dâ' iyâ ghulâ, ya, hadir. Sè cè' cermeddhâ ghulâ, ana'na la ngèddhâ, la marè nyoso. Ghu ta' èkaloppaè, ta' èpabâli ka bâddhâna rè, Ka'. Apa kun, kak, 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 kak. Dhâddhi, san-mèsan ibadah, ma'lè ibadah ghulâ bân ajunan paraddhu, ma'lè ibadah ghulâ bân ajunan dhâddhi lan-jhâlân salamet dhunnya akhèrat, torè ngastètè, mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Amin. Mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Amin. Dan ghulâ ta' osa abahas Ibu Hasisah, nèka la jelas salamet, la jelas bhâjjhrâ. Salamangkèn èyahole, èhole ghi' teppa' ka bulân pasa sè ghânjhârânna èkel-tèkel 1000 kalè. Mangkana ghulâ madâpa' ka sè odi', ma'lè sè odi' padâ salamet, mandhâr padâ'â bhâjjhrâ kabbhi. Amin. Demikian. Korang. Ngonjhâng dhibi', Bu. Ayo, patoto ka mangkèn. Apa jhâ' ngusul India, ghulâ insap mon pasa'an ta' lagu India. Jhâ' lè kabâlâ, ghulâ mon pas lagu India, mangkèn padâ bân alagu India 1000 kalè, Ka'. Mangkana ghulâ salama pasa'an nèka atobhât ghulâ ta' lagu India. Ya, bânnè ta' ollè alagu, sè penting laguna lagu sè mengandung hokom, lagu mengandung nasehat ta' apa-apa, sè penting jhâ' lagu Indi. Mungkin mengandung hokom ta' apa-apa, kan ghânjhârânna 1000 kalè kèya. Jhâ' sampè' dhika loppa. Nah, ta' apa-apa, rè. Dâ' rèng towa binè'na, molaè èkakandhung sampè' sanonto dewasa, hantum Jawa honggi. Mè' noro' Indiana kan. Ngakopa'. Pon, saka'dinto. Arèya, anèng neng è lao' ghulâ kèng sè syuting è dâjâ ghulâ dâ' iyâ. Enjâ' mè' ètemmo jhâ' bâdâ janda sè kemma sè kemma. Pon, saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Tuan rumah, Pak Rusda, sè abâdâ'âghi acara mandhâr bi' Allah èghântè'è sadhâjâ biaya sè èpakalowar. Amin. Ibu Azizah mandhâr bi' Allah èpatèngghi dârâjhâddhâ è alam barzakh. Amin. Ajunan sè nekkanè hajhâddhâ Pak Rusda mangkèn nèka, mandhâr hajhâddhâ sampèyan padâ èpatekka bi' Allah kalabân ghâmpang. Acara mangkèn sukses, bânnè marghâ Kholil Yasin entar, marghâ sampèyan rabu ka' kanto. Ghulâ makè dâteng ka' kanto mon sampèyan tadâ' entar, ta' kèra acara mon ka terpal ghulâ. Jhâ' ghulâ bârâs. Dhâddhi acara mangkèn sukses gara-gara ajunan. Mandhâr ajunan padâ tekka hajhât. Dhâr lanjhâng omor. Dhâr padâ'â èpaghâmpang rejhekkè. Dhâr lanjhângnga omor dâpa' ka pasa'an taon dâteng. Dhâr ghi' bisa'a ziarah ka Mekkah Madinah. Mon bâdâ sè andi' mas'ala èangka' masalana. Mon bâdâ sè andi' panyakèt èpabârâs panyakèddhâ. Mon bâdâ sè andi' otang èpalekkas majâr otangnga. Mon ghi' ta' bisa majâr sè maotang mandhâr loppa'a. Sapa sè amin ghi' buru? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم تقبل وأوصل ثواب ما تلونا وما قرأنا وما عملنا هدية ووسيلة وبركة شاملة لحضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وإلى جميع أرواح آبائنا وأمهاتنا، وإلى جميع أرواح من اجتمعنا بسببهم، Khususan ila hadratil marhum almarhumah Ibu Hasisah binti Misdi wa usulihima wa furu'ihima. Wa ila jami'i man intasaba ilaihima indal qubur. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma la tahrimna ujurahum wa la taftinna ba'dahum waghfir lana wa lahum. Allahumma ij'al quburahum rawdatan min riyadil jinan wa la taj'al quburahum hufratan min hufarin niran. La tu'adzibhum wa adkhilhumul jannah ma'al anbiya. Allahumma in kanu muhsinin fazid fi hasanatihim wa in kanu musi'ina fatajawaz an sayyi'atihim waj'al thawaba ma talawna wa ma qara'na fidaan wa fikakan wa najatan wa salaman lahum minan niran bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna Ahmadal Mustafa. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.